Screen kaisa video clip nuguiman khana norok o bwrwi khaprumjak tei bini ikulogo hwngkangke borok kwbangma bono rwktharjak khlai norok o video clip o nuguiman khana. Athai wngkha kaisa railway station yakeba bus stand abo kahai jaga aro borok birbar wngwi tonglaio hingke o bwrwi no boni ukulogo palpal khlai riprejak o bwrwi no jesaka no romnani bagwi hingke romani yagulo kheno o bwrwi manjak kha tei ponoro moi o bwrwi no postas koksungma rok social media o upload wngmani yagulo viral wngwi thangkha. Hingke video viral wngmani jagao swijak tongo caption o bwrwi khoroksani bagwi no patnao 800 jon ni slai phano borok kwbangma oborok jotoni sagono 800 jona borok hingke norok wansugui naisidi 800 jona hingke bwswk wngna borok hingke o borok jotono o bwrwi khoroksani bagwi HIV manjak jak hinui ar jagao swijka caption o video o oborok bwsajak tongo o bwrwi rang pusa ajinani lama tei nukhurjakya mokol kaham yakung kaham phiababo kostoni kamai khlai chaya bo bini sakno phalui boibai intimate wngwi je rang manmani obo kahake red light area o lama bachawoi haike borok bai tongwi bo rang arjiwo hini sakha. Patnani kaisa jaga je jagao borok thangphai laisu khlainai borok choya aro salprum no thanglaisu khlai tongo jemon bus stand railway station o kahai jagao thangwi bo Patna no borok rok study sohor hini bo sinijagwi tongo tamni hingkangke Patnao fatar hasteni borok haksal ni thangwi ar jagao porinai kwbangma no tongo abo kahai aboni bagwi abono study yakeba porijaknai thai hini bo borok rokni thanio sinijago haike o bwrwi bus stand yakeba railway station o tongwi obo haike no basa borok laika hingke no bono location no baksa keba innocent borok tei sinai nuknai borok kheba bono ignore khlai klango tei baksa kheba amo kahai borok bo tongo je amo kahai no sujok nai tongnai hingke borok hingangke o bwrwini jalok khopjagwi bo hingke ba AIDS manjak HIV manjak hinui a caption bo swijak tongo haike borok rok bai tongma bai o borok rok bo obo kahai ke no HIV solokha tei a borok je tongnai bo nogo thangwi rogo girlfriend kaijak hingke ba bihi kaijak hingke ba girlfriend obo kahai ke tongmani bagwi bobo solokha tei yang bwrwini faisingti solowi obo kahai ke Patnao total 800 jona borok HIV manjak rok nukjakha. Belai kheno one of sincha kirimasincha koktuma social media o kasawai phaika omo kahai ke sudo ang samani kogya Patnani simi kogya obo kahai chini Tripura hasteo bo cholwi tongo je tomong hamia tongwi obo kahai ke HIV manjak borok rok sakno phalui omo kahai ke rang poisa ajiwi boini saksori no solori rimani HIV omo kahai ke tongmani belai kheno chaya rang poisa ajinani hingke bebakno lama tongo nongni ni yakung kaham hingkangke jodi porosuna ganang educated borok hingkangke tuition poririwi yakeba dogano pujirok tikhlai dogan rok phano riwi mano chikon mikon phiaba baksa borok obo kahai rok no kisapano bujiklak hingkangke obo kahai dogan rok tei samungni bade bo kwbangma no tongo tabuk bwrwi rok jemon ri rok tagwi phalo obo kahai rok kwbangma no tongo abo kahai rok bo khlai bwrwi rokni bagwi kulsima kwrwi obo kahai ke rang ajiwi mano baksa kheba sungwi mano je bahai ke bwrwi wngwi yago rang phainai hinui hingke norok jotono saiman baina para o tongo SHG yakeba self help group baksa hino self group hinui baksa okra sakara rokta bwrwi rokni bisingo hingke norok saiman baino jotono aroni bisingo chumano tei loan rok bo bebangno sujok mano o loan bai punji tisawi tei jefuru a punjini hoite
rang rok mankha jekono phaloi no norok business khlaimani yagulo o rang bai no loan rok sui haike norok ni life kaham ke katiwi mano baksa ke ba sawi tongnai tamni bagwi ese jini kok no sawi tong tei chai kam kwrwi de sponsor de khlai tong hinui obo kahai kunuya obo kahai ke baksa bwrwi rok obo kahai ke tomung sitra tongo tei income ni lama nukjakya obo kahai ke sakno phalui HIV solorwi tongniyo abagwi obo kahai kok no samani kok se hingke baksa borok obo no tui negative phano wansugui tongnai nini chai kam kwrwi de obo kahai rok hinui hingke kwbangma borok no ani comment section o phai jesa video rekhai bo sao nini chai kam kwrwi de obo fake se hinui hingke ang norok no sanani muchungo ang nai akoi no joto script swiwi kaisa script no swiwi kubui kok no sao jodi norok বিশ্বাস khlaya hingke search khlainai mano ang je bumung no je kornani bumung no tui riwo thumbnail logo obo no tui norok search khlai nai mano tei option tongo baksa borok faltu nini o video obo kahai ke ta ready hinui sanai borokni bagui bo option tongo norok ani channel no ignore khlai mano yake ba no recommendation blog bo khlai mano obo hai kwbangma option tongo jodi no naina muchungya hingke ta naina muchungya tuting no nai tongkha hingke obo ani no profit tamni hingke norok kisa naima bai obo angse ani lab wngnai hingke amsuk jora naimani bagui jotono no belai keno hambai obo kaisa awareness video hingke je panani khobor sama hingke obo real no baksa o video no tui nugui mankhana te baksa nugya phano ongui mankhana hingke amsung no dinini video comment section o thangri tamo sanani muchung jotono salai di।